Indang asenok den Yisu Khrista salem abener, aser sentong tezüng mulung Tsüngrem o yamai. Deuteronomy 31 verse 8. It is the Lord who goes before you. He will be with you. He will not fail you or forsake you. Do not fear or be dismayed. Ni sarasademdi. Kibuba Tsüngrem Yisu, mangba tajung, mapang tajung, arishi tajung, moatsü tenüngsang sarasademer, aser rongsen nung tatsü kidang sünung, nenok den tir tenüng mala, nang ni tir mishia sarasademer, saka ni koda mulung, sentsüwang chibalang sa tenüng sa. World Environment Day 2020 calendar nung aliba ama asenoki iba sentong amunger. Takümküm asoshi theme Celebrate Biodiversity lir. Alima ajak nung COVID-19 wara den raraba mapang, ano environmental disasters ji kangasa atalokdar, kechiyong ibai shingaia süta meyutet. Anungji asen lanurbo alima ano koda wazüka ayutsü iba nükjidong nung yur, asen ardang yimtiba nung aliba lanur ajaki iba shilem ya agia liasü. Tang tensa nung koda lokti sentong agitettsü ta meteta, lanur ajaki pei akokba yari alima merüka aser wazüka ayutsü asoshi mera agia liasü, aser iba ya June 1 nungi 5 tashi, pei akokba mapang nung, item mapa, janatem merükteta, aser süngdong lidongtem tema liasü. Lanur Youth Board nungi anir, lenir ajaki shilem tulu agiko, aser ano ardang züngsem, kuinükati iba mapa tongtibang ta angateta, nenok nübu tenlaogo, ya asoshia pelaba lemsateper. Alimaji meimchir kiseng asoshi dang masü, saka ajak meyong lir. Tsüngremi moatsüba nung asenoki ketdangsütsü tim. Aseni alima nung anguba tapu balala ajakji wazüka ayutsü nüngdaker. Environment Day amungba ajanga tanü asenoki angur. Aseni koda alima dang tai inyak? Koma aseni meteta aser memeteti alima menentsür? Anungji lanur tajungtem, iba mapa tanü asoshi dang masü saka, teti asoshi apusodi, aser maneni alima tsüngdang kümdangshidi. Süra, tarutsü putuji aseni wazüka yutet. Tsüngremi moajang. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü iba anogo ya mungtettsüsa, Tsüngremi asenok nem arishi anogo moatsüba asoshi asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Küm 1974 nungi tenzüka, iba June ita 5 ya alima ajunga nung World Environment Day ta jateta, kin ajaki kanga dang metsüng ta amunger. Iba anogo ya kechiba amunger ta süra, asen meketa aliba environment, koba dang Ao oshi agi liba jen ta ajar, iba ya asen nük agi ngua kanga dang teraksa jenjangi anogoshia aluba asenoki angur. Kechiba iba ya ataloker ta süra, anogoshia alima nung nütsüng yongsük dang kanga dang kera ainba den külemi, ano nisunger liba liru nung mero aser lalu shibong aliba ajanga, tanü asen liba jen raksaba asenoki meteter. Tanü alima rangbeni ajuruba lendong aika lir, saka environment atema lendong tulutibaji nisung meimchir lir ta ashir. Kechiba sürabang, nisung meimchiri inyakba mapa aser pa liba liru yimyaji ajanga asen liba jen raksatsübaji kanga dang olura lir. Alima ajunga asadangba nung, India lima ya kin ajak rongnung carbon dioxide timtiba adokdaktsüba linük ta ashir. Aser ano jana ona junga manage masüba ajanga alima kin ajak rongnung India lima yasa memerüktiba lima ta report ajanga ashir. Onok lanua asüba mapang tashi nung, metsü ozü ya metsü mapang ta sangoktsü, tebur tajung ken atemba angashiogo aser yamaji aluyimertemi parnok aluba dang nung mapa inyaka lia, ozütemi ya jungba mapang aser joko alu toktsür kidangi tukutsü mapang ta sangoktsüba ajanga parnoki mapang aser anogo meteta daktsü liaru. Saka tanübo item tebur tajung ozü ola to ken danga mangashidangi kümtem süitemba asenoki meteter. Aser yamaji süngdong lidong aser ozü sangnu tapu aika dang joko iba lima nungi mishimishia sama tokba asenoki angur. Ya kanga dang tesasasü masü no. Taküm aliba aser maliba item yimyatem ajak ya kati ka den sendaktepa aser metalokteba alir. Anungji kodang item rongnung ka mesüra ana samadir mesüra raksa aodir, tanüngbatem jagi ya yamaji kasa takoksa aser teraksa tiaji ajurur. Sürabang tanü asenoki asen liba jen kümzüktsü asoshi asenoki kechi inyaktsü nüngdaker. Asenoki nübur tulu tila ajak dang iba libajem kümzüka ayutsü asoshi koda tongtibang iba tangatetbaji agütsütsü kanga dang rongdak mapang aser mapa ta asenoki angateter. Asenoki muru murua aser japu jaria aser lalushibonga aliba yimya ya ajemtsüla. Asenoki ozü sangnu aser süngdong lidong wazüka ayutsüla. Kümshia asenoki süngdong tasen maneni atemtsüla. Taki torutsü osettem asenoki kendang amshir indoktsüba masü saka itemji aiben agitsüsa yanglutettsü asenoki sentong yanglutsüla. Linük nung ozüng yanglurtemi, tzüzüng ozüng takang yanglua asen nüburtem nem, asen meketa aliba libajen wazüka ayutsü asoshi tetuyuba agütsütsüla, aser shirnoki item anema inyaktir parnok nem temerenshi agütsütsüla. Iba ama anogo nung sentongtem ya mapang aser rongsen laluba dang masü saka iba ya ajanga mapa agi sayua aser temelenshi adokdaktsüba mapang ka asenoki asütsü merangtsüla. Asen lima wazüka ayutsü asoshi lanurtemi teinyaktsü aika dang wadang anendaka lir. Saka item dak alaka lokti dakji imlatsüba masü saka pei kija takümi tangatetba tajung nung mera tilala agia asen libajen kümzüka ayutsü asoshi inyaktsü merangtsüla. Tzüjang tilala bendenba ajanga tzüyim tulu küma bendenba ama asen libajen kümzüka ayutsü asoshi mezüngbuba meraji pei kija taküm individual takati tenzüktsü merangtsüla. Asen meketa aliba libajen ya kümzüka ayutsü asoshi asenoki tangar dak meimlali mesüra tangar dak metaloka melili. Lipok kaket nung Tsüngremi Eden tsüki nung kechisarena yanglur külen item ajakji anepalua aser ajayangtsü asoshi meimchir nem khuret nungloktsü ta asenoki otsü nung azünger. Asenoki iba tebur tajung alima ya wazüka ayutsü asoshi arok khuret ta bilema asenoki mera tasen agia inyaka aotsü merangdi. Asenok litettsü planet ji iba planet Earth ya dang lir. Anungji iba ya asenoki meima anepalua aser wazüka ayutsü merangdi ta iba o tatsü ajanga ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajangma. Kanga dang pelar.